Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel tutorial aku, dan di kesempatan kali ini saya akan berikan tutorial lagi cara mendownload efek suara di YouTube Library, teman. Dan bagi yang belum tahu, bisa ikutin tutorial yang saya berikan ini, dan di YouTube Library sendiri bebas copyright, teman-teman. Jadi insya Allah aman, teman-teman. Dan simak terus tutorial yang satu ini. Oke, teman-teman, kita masuknya pakai HP Android ya, teman-teman. Jadi teman-teman yang nggak punya PC bisa ikutin tutorial yang saya berikan, dan bagi yang pakai PC nanti saya pakai mode desktop, jadi mirip seperti di PC ya, teman-teman. Oke, lanjut ya, langsung masuk ke Chrome saja, teman-teman. Nah, di sini kebetulan udah masuk di dashboard channel saya, teman-teman. Oke, kita lanjut saja, klik yang icon musik ini, teman-teman. Oke. Nah, di sini ada banyak sekali untuk background, efek suara tuh. Ada musik, efek suara berbintang. Teman bisa lihat. Kalau mau pengen download efek suara, kita klik saja di efek suara, teman-teman. Oke. Nah, di sini udah ada efek suara tuh. Oke, kemudian tinggal pilih saja. Ada sekitar 728 efek suara, teman-teman. Kalau di musik atau background ada sekitar 1520, teman-teman. Jadi cukup banyak sekali untuk background, dan pastinya ini no copyright, teman-teman. Oke, jadi teman-teman pakainya YouTube Library saja. Saya saranin harus pakai YouTube Library, daripada teman-teman cari-cari background musik yang lainnya mungkin ada yang copyright, teman-teman. Dan di sini di YouTube Library sendiri itu no copyright, teman-teman. Oke, kita klik efek suara saja. Nah, di sini di komentar-komentar sebelumnya teman-teman ada yang komen juga, Bang, tutorialin untuk cara download efek suara, dan sini saya akan buatkan tutorialnya, teman-teman. Jadi selama ini saya pakai YouTube Library, teman, untuk efek suara maupun background musik, teman. Oke, di sini ada transportasi, ada suasana, ada kartun juga. Untuk konten anak-anak pakai kartun ini bisa, atau untuk konten komedi juga bisa, teman-teman. Nah, teman-teman tinggal pilih saja. Ini ada suara hewan juga. Tuh, teman bisa klik saja anak panah yang sebelah kanan bawah, teman-teman. Nah, di sini ada banyak sekali untuk olahraga, benturan juga ada, atau pintu. Pokoknya backsound, efek suara, teman-teman. Oke. Suasana rumah, volley. Tuh, ada banyak sekali. Kita klik lagi coba. Nah, di sini ada banyak sekali, teman-teman. Tuh, malah ada 900-an lebih, teman-teman. Jadi di sini untuk efek suara cukup banyak sekali, teman-teman bisa pilih saja sesuai kebutuhan teman-teman untuk channel teman-teman semua. Oke. Nah, di sini ada tuh, ada banyak sekali, teman-teman. Kita klik lagi. Nah, di sini ada untuk konten horor juga ada, untuk efek air juga ada, hewan. Kan bisa pilih sendiri, dan cukup simpel sekali cara downloadnya. Kita tinggal klik saja, teman-teman. Umpamanya kita pilih yang kartun, teman. Nah, di sini kita tinggal saja klik saja, klik. Nah, di sini udah download sendiri, teman-teman. Nah, tuh udah download sendiri, selesai. Kita tinggal ngeklik ini aja sesuai kebutuhan teman-teman semua. Tuh, ada efek horor juga, fiksi ilmiah. Kategorinya cukup banyak sekali, teman-teman. Suasana, teman-teman bisa pilih sendiri sesuai kebutuhan. Dan bagi yang belum tahu bisa simak video ini baik-baik. Jadi teman-teman yang belum tahu cara downloadnya untuk backsound maupun efek suara, teman-teman bisa simak video ini, teman-teman. Oke, kita coba di backsound musik. Nah, di sini semua no copyright, teman-teman.
Di video yang dulu atau video pertama-tama saya ada tutorialnya untuk backsound musik ini teman-teman, lewat library juga atau YouTube library juga. Dan kemarin ada banyak yang komentar untuk downloadin efek suara teman. Di sini juga ada efek suara tuh, cuaca, kartun. Kita coba di transportasi teman, kita klik saja tuh, otomatis udah download sendiri teman. Oke, cukup mudah sekali dan pastinya 100% no copyright teman. Oke, semoga video ini bermanfaat bagi teman-teman yang masih bingung cara download efek suara no copyright teman. Jadi di sini aman. Saya selama ini pakai dari YouTube library saja teman, nggak pernah pakai efek suara yang lain. Teman bisa pakai efek suara dari YouTube library teman. Semoga video ini bermanfaat. Oke teman-teman, itu tadi sedikit tutorial cara download efek suara lucu, suara hewan di YouTube library teman-teman. Dan YouTube udah menyediakan di YouTube library ada banyak untuk backsound atau efek suara. Teman-teman bisa cek, ada kurang lebih 1500-an sound effect teman-teman. Jadi sangat banyak sekali, teman-teman bisa pilih saja sesuai genre konten teman-teman semua. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan tekan loncengnya agar teman-teman tahu video terbaru dari channel tutorial aku. Dan semoga video ini bermanfaat. Salam konten kreator. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.